Sadag. Napalabas, nabartek ni Misty anapan iti ospital, ket kayat na apumanaw ni Laika iti ayan ni Albert, taisulangan timang bantay iti baro. Saan met ngay manugot ni Laika, iso ang nagkakaribuso dagiti nurse iti ospital. Dagos met ang nagturong iti ospital, dadon Amado ken Doña Caridad, ngem sandan anadanon pay ni Misty. Imbaga nga rod ni Doña Caridad akasayaatan no isupay lang timang bantay iti anak na. Kabigatan na, nagsarita dagiti agama a Don Fausto ken Misty. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Amom ka din niya tinararamid mo idirabi. Amok, papa. Ket amok matno kasano adinak insakit. Aniya? Anak-nak, papa. Ngamapay ngay adinak insakit. Gaputa uray no anya nga ang gulo tikitaan. Si Kate ayan tibiddo. Anya? Saan kit din, Misty? Umuna iti amin. Nabartag ka anapan ijay. May kadwa, nang riribok ka. Sa anak anang riribok. Kaya't ko lang ang asyak timang bantay kini Albert. Saan kat aday jay alay ka. Taawan ti karbangan na. Ibagak kan ka, Misty. Sardengamon da Albert kan Laika. Anya? At damot siguro na ka mo. Iso amaawatam timbagak kan ka. Anyan, papa. Talaga nga iparupam kanyak adinak isak-sakit. Kayat mo asawan. Isakit ko tikilo nga aramid mo. Papa. Tapno ibagakkan ka. Diyak kanunungan ti inaramid mo tamang ibabain ka. Una yan, papa. Nagsakitan day tangayin sawang mo. Misty. Di kagdanag, papa. Dumteng ti ka nito adi kan may babain gapo kanyak. Misty! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita ka pa'y laeng! Misty! Di na ko ni kaskaso. Nagdiretsyon iti silid. Baybayak langan. Narigat no ay aywak adagos. Ta sigurado ang nakarkarong agbalin asukir. Caridad. Caridad. Amado. Naiturog mon. Bayat ti panagdumog mo iti kaman ni Albert. Anya ti orasan. 8:00 ni ti agsapa. Kastagayam. Albert, anak. Good morning. Alan, Caridad. Agar mo sarkan. Amo ka mabisingkan. Sige. Agar mo sarkan, Caridad. Nagsapa kayo mo't ngayon may dito opisina, sir. Apay a pinalubusam ang naghinom ni Misty di Kalman. Pakawanan dak, sir. Inka gumakalinapdan ni Ma'am Misty. Ngam amoy mo't tente ugali na. Saan ang malapdan iti kayat ng aramidan? Amom ka di anapan ng riribok ije ospital ide rabi. Sir? Nakababain ti naramid na. Lading itek, sir. Impagarup ko no aglayonan nga agina na. Idi intulod ko ije balayo. Ngam rimuar pa ilagayam. No amok lang nga kasjay. Diyak la ko man imman nugot. Idi nagpaitulod kanyak nga agawidan. Hanggang mawanan ti maramidan tayo. Nalpasan ti amin. Nalpasan anang riribok. Ita, di kam nagkinaawatan. Tadi na kayat ti panang sermon ko kankwana. Iso apat siya kadyak manan makasarita iti limpyo ni Misty. Anya ti kayat yung aramida, sir?
Masigurado kasi kati pagkamangan ni Misty. Iso ngay ka gumamabagbagan. Bareng no si kakit di tidenggan jay sukir nga anak ko. Sana kaya't ni Nana si mga umaya kun ditoy, tito. Ngam naglibas ak ijibalay. Anya, ang mga nusap-sapulan na kanday jay. In-text ko kan kwa na nga imayak ditoy, tito. Pakawanan dak ko ma. Gapo iti napasamak idirabi. Laika, Diyak kaya tapanawan ni Albert. Kat iso tinagpungtutan ni Senyorita Misty. Iso aday jay. Komporme laangan timbagbaga na anak kaagaw iti atensyon dagiti nurse. awan ti basol mo iti napasamak, Laika. Basol ni Misty dayjay. Tito, Pasensya ka lakuman. Takapilitan na pinagawid na kayo ni Caridad. maawatak, Tito Amado. Naimbaglaang ang tanasingpet ka, Laika. Mala, dito'y kapaylaang. Saan ka pa'y asumrag iti silid ni Albert? Takasaritak pa'y nga umuna ni Caridad. Hello? Kumusta kan? Saan ang nasayaan? Imay itay dito ni Sir Fausto. Ha? Di kay kano nagkinaawatan iti nagawid ka. Talaga asaan? Ha? Agasan? Tarupan rupakit din nga imbaga na asyak ti ayan tibidot. Misty? Dinak man laam mo nga isakit ni Papa. Imbagak mo't ngaminan ken ka, Misty. Saan arumbang apailuyos ka? Iti anyaman ang mapanunot. When numariknan. Nang ronan nakainom ka. Ngam natangkan mo't ti ulon. No awan tinasaya at ngay bagam. Putdak lang ang ti saritaan ta. Bye. Oh, makapasuron mat nidan. Mabwisitak lang arudan gapoy tinapasamak. Ngam kasjay paylaang mat. Ha! Makapasuron! Jak kayat tiag pungtot. Ngam di na kayat asawan day ta. Ngabswel tokan iti napasamak idirabi. Senyora, Amuyo mo ti kasasaan ni Albert. Ngam di kay lakit din nagbain. pakawanan dak, senyora. Saan nga umdas ti pamakawan laeng akatukad ti napasamak. Ha? Anya langan ti panunutan dagiti adda diti ospital a nakakita iti napasabak idirabi. Senyora, Kinapudno na. Agngar-ngaryotak. Laplap dakla ang tibagik. Tadyak kayat ang madagdagan ti dagansan arikrik naon ita ti anak ko. Ti anak kong awan paidla ang tipoot na. Di yula imbabainan matan ni Albert. senyora. Ayan ti delikadesa yo. Awan pa'y serbim mat a pinagturpos ni Albert. Ammom lang arudan na nabartak. Tinutupang pailaang na. Asino ti ad-adda ama ko na nga awan tinakam na kada kayo kan ni Misty. Pakawanan dak, senyora. Saanan ang maulit? Rumbang laang. Tano maulit tinapasamak. Kasayatan laangan nga agpada kayo. Asaanan nga agpakpakita pa'y kanyak. Amo ka nasakit tinakam kanyak ni Misty, Panyero. Iso kayat ka abalaagan. Anya ti kayat mo asawan? Imparupa kun ken ni Misty, asar dengan nan dalay ka ken Albert. Ha? Nadlaw ko amadi tinamnam na. Ket masiguradok. At dalakit di plano dayjay nga aramidan. Panyero, Iso akasarsarita kan, tapno makapagsagana kamat. Amo meten ti taray ti panagpampanunot ni Misty. Balikog. iti dayta nga inaramid mo.
Amangan no si kati at arumbeng hagsagana. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado nga agat atap ni Misty. Amangan no ipamuspusan na ti amin, kat mabisto na ka. Panyaro. Kasanon ti palimod mo? Makaamuditan. Ti importante kanya kita. Naibaga ken Juana asar dengan nakumanda Laika ken Albert. Nakita ka napasnak ti panagsarsari tayo itay kan ni Fausto. Sakbay apimanaw ta iti ospital. Nagsaritaan mi tinapasama kay Dirabi. Amado, Nagkidaw iti pamakawan ni Fausto. Agdadata ka nung amin na basol ni Misty ti amin. Sa bagay, urean niya nga ang gulo. Talagaan ni Misty ti biddot. Hoston, diya kaya't apagsaritaan day ta. Ha? Di ba nagmanehom ti into naram? Tama nga numadisgrasya takit dimat. Pasensya kan iti napasamak iti Rabi, Laika. Sir Dan, Pangaasim. Di nakawagan iti sir. Gayem ko ni Albert. Ibilang na kumamutin akas gayem mo. Amok abidot ni Misty ti amin. Iso na laeng. Tadyak mabalin adi kanunungan. Ta iso ti amo. maawatak. Nga madamot basol ko. Tanudyak ko matinutupan. Saan ko maanapasamak ti kasjay. No imayo naklata ko man iti kayat na arumwarak diti silad ni Albert. Ta iso ti agbantay. Awan ko matiriri. Husto lang ang tinaramid mo, Laika. Sikat nabilin. Kit sikat adda karbengan na. Iso ano siya? Awan apulos ti pamabalaw ko ken ka. Ita tadatalaangan kada diti silad mo, Albert. Gundaway kumutan ti agkidaw kan kay ti pamakawan. Pasensya kan iti napasama ki di Rabii, ha? Pasensya kan. Nudyak nalapdan ti bagik anak kirikyar ka ni Senyorita Misty. Di ka ngamin kayat nga italagkan kuanay ti Rabii. Nang runak at nabartek. Iso nga impilit ko matinagtali na dito ay. Nga iso tinagpungtutan na. Bayat abo may bayag, Albert. Umadadun samot ti parikot asamang sangbay. Bayat na agbaybayag. Kumarkaro ti sitwasyon. Umadado ti tubang. Kat panag ko na. May saak pa'y kadagiti mangipapay kan ka iti dagansan. Iso ang mapampanunot ko, iso mo ko. Makaanos pa'y nga ta ni Laika kadagiti panubok iti relasyon da keni Albert. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, gapu itinalaos apungtot ni Don Fausto. Imbaga na ka ni Misty, arumbengla asar dengan nan da Laika ken Albert. Banag anakarkaron anagsakitan tinakam ti balasang, ket imbaga na nga awan apulos ti panangisakit ti amana ken kuana. Iti sabali abangir, binukudan latan ni Dan ti marikriknana, nang runa idi inidep ni Misty ti cellphone na, bayat ti panagsarsarita da. Kabayatan na, nalaos ti ladingit ni Laika, gapo iti napasamak, ket inyebkas na dayta, bayat ti panagmaymaysana amang bambantay keni Albert. Ita gagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan.
Sadag. Pasensyakan iti napasamak idi rabii ha. Pasensyakan no jak nalapdan ti bagi ka nakirikyar ka ni Senyorita Misty. Di ka ngamin kayat nga italagkan ko na idi rabii. Nang runak at nabartak. Iso nga impilit ko matinagtali na ad ditoy. Nga iso tinagpungtutan na. Bayat abo may bayag, Albert. Umadadon samat ti parikot a sumagsangbay. Bayat nga agbaybayag. Kumarkaro mo ti sitwasyon. Umadado ti tuman. Kat panagkunak. May saak pa ikadagiti mangipapaikan ka iti tagansan. Iso ang mapampanunod kun ti sumuko. Oray no kasdaya nasaya at ti panakisarita kanyak ni mamam. Amo ka nalaos tigura na kanyak, Albert. Katday tatimang pagpagapsot kanyak. Iso pang nga asim, taagriing kakuman. Si kalayan ti mangpatpatibkar kanya, Albert. Nagkutitiramay ni Albert. Aya baka dagos ni doktor. Naskan amaamon na da ito'y anapasamak. Senyora, mabalin ka di arumwara? Mapan ka mo ti hospital, kasta ka di. Senyora, Kasanon dagiti trabaho dito'y balay. inring Pasko aminan, senyora. Sigurado ka? Wan senyora, iso apang nga asiyo kumata palubusan dak. Ala, mapan kalatan. Nasaya at mutkit di ta amangan no adamanen saan anam namaan ama pasamak ijay. Agyamanak, senyora. Naimbagtad da kagayan dito'y balay. Unak no rimwar ka manayon nga agaramin iti kompormila ditan apakay babaynan. Kaano ka dingag nakam ka, Misty? Ibagam man kanyak, Papa. Nasup-suportaran na ko man. Agaramidak nga ta iti di mo magustuhan. No siyak nga ta ti ayan ti simpatyam. Panagkunam ka di kat agsapulakpay iti atensyon. Misty, Panagkunam ka di kat awan ti pagkurkurangam kanyak, Papa. impay ko kan ka ti amin, Misty. Anya pa'y lako mati sa pulam. Ngem adda di mo tinumpal akalim kanyak. Anya ko ma? Ti may papan kada kami kin ni Albert. Aniya. Inkarim kanyak nga aramidam ti amin. Tapno da kami matlaang ti agin nasat. Saan ka di? Amom ka din o anya ti sasawam. Ipilit mo day kayat mo. Idinto taag nga ngabit pailaan kan patay ni Albert. No talaga tinumpal mo ti karim, Papa. Saan ko maanaadaan iti relasyon da Albert kanday jay amot tiyatya. Aniya. Iso adi mo amo atong palan ti karim. Di mo amo atakderan ti saom. Awan ti serbim nga ma. Talagang aglablabas kan, Misty. Saan na si Kati Misty a pinadakal ko? Nasukir ka una yan. Bastos ka na. Kaya... baro ko. Anya di mapaspasamakan ka. Agkupit ti baro ko. Maligatan agangis. Karidad, nagkuti ka nun ni Albert kung anilay ka. Agpaiso? Oh, kat, kumusta ngay?
Nakapuot ka din. Mapantan iti ospital. Naskan nga daag. Ta mga numakariingan ti anak ko. Saan pa ang nagriing? Ngam napintas adamag ti panagkutinan. Amado, Agin na nakapay. Sana bali ta damot ijay ni Laika. Napanpayan ijay ni Simang. Agkalma kalaeng karidad. Saan da baybayan ni Albert nga anak ta? Taripatwen da dayjay, isungawan ti rumbeng apagdanagam. Laika, limlim tag dagiti matam. Madlaw ang nagsangsangit ka manan. Jak nalapdan ti riknak, nana si Mang. Kunak no makapuot itayan ni Albert. Ngamin, nagkuti ti ramay na. Agbayso, balasang ko. Uwan, nana. Inayabak nga rod adagos ti doktor. Kat kunana anapintas ka no adamag tinapasamak. Naipakaamom ka din kada senyor. Uwan, nana si Mang. Anya ti kunadangay. Basta saan ko ka no abaybayan. Imbagapay ni Tito Amado nga umyanak titoy. Talaga nga ingka gumaak akinid daw ka ni senyora nga umayak met. Maamakak ngamin. Amkak nga amangan numang riribok manen ni Senyorita Misty. Amyan. Nakitay tayo ni Misty tilangak. Ngamrimwarlat ta. Talaga sa bali ti ugali na. No mukla kumakas jay tagbalin nga ugali na. Jakla kuman pinadakkel. Nagsayangat kat kuman no amu nilay katipudno. Nagsayangat kat kuman no amunan asyak ti amana. Amangan no iso kumatimang tartari pato kanyak ita. Hanggang saan pa arumba nga may butaktak ti palimad ko. Amangan no nakarkarokit di ako miro ti kasasaad ni Laika. Amangan no nakarkaro ngagparikot. Iso nga ginggat kabaela nga ilimad ti amin. Aramidag. Ket anusak pailaeng ti aramidin kanyak ita ni Misty. Apay api nanawam. Masurunak nga rod. Misty, di mo ka din napanunot. Aday jay kumantigundaway mo. Tapno maalam mo't laang ti simpatya, ken panagtalag na. Anya ti kayat mo asawan, Dan? No tinaripatom ko man ni Papam. Sigurado, mapanunot na. Nga awan mo't lagayam ti sabali anam namain na, no saan asika. Ngam pinanawam mo't. Kasanon no sabali gayam man tinapasamak ken kwa na ijabalayo. Dan, Talaga adi mo ang muti dumiskarte, Misty. papanam. Mapanak iji balayo. Amangan no dakit din dakes anapasamak iti amam. Kumusta nga roden ti riknam, Panyero? Mayat matan. Okay akon, Panyero. Oh, anyan ni Misty. Naramid na ti kasjay? Jak impagarop, Panyero. Sa balya talaga ti ugali na. Angam sigurado ka kadi nga okay kalaeng. Umayak dita. Saanan, Panyero? Abangan aguray ka, Panyero. At nagsardeng iti patog. Amangan no nagsublimot lang ni Misty. Sige, putde kung ti saritaan ta, Panyero. Bye. Bye, Panyero. Ay, unay ang tikas dyan na pasamak. Kasano no nakaro tinapasamak ni Panyero Fausto. Di saan kumana arayat ni Misty. Gaputapi manaw matgayam. Kunak no nagsubli ni Misty. Hanggang si kamat gayam, Dan. Adda ija opisina ni Ma'am Misty, sir. Nadakamat na kanyak tinapasamak kada kayo. Nagdanagak. Iso asya kung tinagdisnodo nga imay ditoy. Dan, Delikado nga mintigas jay. Kasano no nakarugayam tinapasamak kada kayo?
Naimbag ka pa'y Dan. Tamo mapanunutin ti sitwasyon. Nganimatan misting anak ko. Sabali ti ugali na. Pasensyaan nyo lang man, sir. Jakmet ammo, no kasano abagbagak ni Ma'am Misty. Taam kag nga amangan no siyak ti pagdasalan ti pungtot na. No di na magustuhan ti pamagbagak ken kwa na. Oh. Amangan no kayat yo. Takuyogon kayo langan iti ospital, sir. Saanan Dan, di nakpagdanagan. Sanak pa'y amatay. Laika, balasang ko, kasayaatan no iturog mo pa'y laeng. Sana bale, tadag mo tamang bantay ka ni Albert. Nana, Alan, yiddampay lang iti extra akatri dito'y silid ni Albert. Kasapulam mo ti inana. diyak kaya ti maturog, Nana. Kaya't ko abantayan ni Albert. Ang mga nanyakit di mo ti mapasamak kan ka. Kabailak, Nana. Laika, Amangan nga minog ko ti manan ni Albert. Wano saan? Amangan no makapuutan. di ka agdanag. Riingan ka adagos, no bilang ta mapasamak dayta. Nana, Siyempre, kaya't kumet asi ka adagos ti makasarita, wano makita na, no bilang tagsublin ti puot na. Angam no di ka agina na, ang mga nanyakit di ti mapasamak kan ka. sige nga rod, Nana. Ngam pangaasiyo Riingan dak ko maadagos no bilang laang. Uwin ka di. Di ka agdanag, Laika. Kunaktungat ngamin kan ka. Si bibiyag pa'y ni Papa. Saan amaan ano dayjay? Misty, Dinagbannog ka na ang anapan ng kita kan kwa na ijebalay. talaga adi mo ammo ti sasawam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Inaramid ko ti kasjay, paraken ka. Kasano ko ma? Apara kanya? Kapilitan ang nagrasunak. Imbagak ang matiktikaw kapaylaang. Gapo ka dagiti mapaspasamak. Iso adi mo mapagsusuro ter aramida. Dan. Naimbag ta na pamatik di amam. Amok, uray kas kasano. At dalat tamot ti simpatyanakan ka. Iso at tanangam ko matitignay mo. Takas iti kunakon. Sayang amin ang narugyam. Iti may sala abiddot mo. Kuna ni Nana si Mang. Mabit lang ang mapan gumatang iti kasapulan mi ditoy. Ngam awan pa'y matlaang. Naimbaglakit din ta na iturog ko itay. Mabantayak matlaang ni Albert. Ha? Nagkuti manan ni Albert? Diyos ko, makapuot sa mutan. Ha? Talaga nagkutin. Saan laangan at iramay na tinagkuti? No di ka naikutinan ti si bubukal at akyag na. Makapuot san at talaga ni Albert. Makapuot nga tan ni Albert. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.